Entonces vamos a colocar los puntos a nivel de macetero, que normalmente es la zona que está más tensa, y el paciente realmente va a sentir alivio rápido en este dolor maxilar y que muchas veces puede provocar dolores en los dientes, que es muy molestoso y que muchas veces no se sabe de dónde viene ese dolor, y es justamente por esto. Entonces colocamos en toda esta zona, y también muchos problemas de tinnitus, zumbido de los oídos, tiene que ver por este bruxismo. Entonces colocamos en esta zona justamente y dejamos un poquito de estímulo eléctrico durante 20 minutos y el paciente va a sentir realmente un alivio increíble en esta zona. Pero hay que hacer durante unas 8 o 10 sesiones la acupuntura en esta zona. Y lo que sigue, vamos a trabajar, ella por la misma ansiedad presenta tics en esta zona justamente, cejas, párpados, y vamos a colocar también en esta zona para mejorar esos tics y que poco a poco ya elimine eso. Y esto también provocado por la ansiedad. Entonces vamos a hacer la siguiente sesión de acupuntura, que es la zona de ojos. También recordarles que estos puntos también nos ayudan a las arruguitas para rejuvenecer. Colocamos, y también sirve también para cuando hay parálisis facial, estos puntos de ojos. Así que el paciente se va a sentir súper bien, súper relajado, y realmente va a haber mejoría rápida en los tics causados justamente por la ansiedad. Así que para que ustedes vean cómo la ansiedad puede provocar muchos problemas y cómo ustedes deben de tratar esta ansiedad, porque si no lo hacen a tiempo puede provocar fobias, pánico y dolores en el cuerpo, dolores articulares, decaimiento, depresión, colitis, cefaleas, muchos problemas a causa de la ansiedad. Como ustedes pueden ver, nuestra paciente está recuperada luego de 2-3 meses que ella ha sido constante. La constancia ha hecho que ella esté recuperada, porque realmente a veces el paciente se desespera y quiere rápidamente resultados. Y en un proceso de ansiedad no se puede ver resultados de un momento a otro, no es un milagro. Hay que ir poco a poco recuperándose. Ella lo hizo durante unos 2 o 3 meses y está recuperada. ¿Cómo? Con terapia de acupuntura, con terapia emocional, MDR, con la alimentación, exámenes, medicina. Todo eso lo ha hecho con fe y ella se ha recuperado. Así que ya saben, si ustedes tienen un problema severo de ansiedad, lo pueden tratar aquí, tenemos ya el resultado. Pero tienen que realmente hacerlo con ganas, con perseverancia y con paciencia. Lo podemos ayudar a ustedes para poder recuperar este y muchos problemas de salud. Así que visítanos, estamos en La Garzota, la Clínica Acupuntura Lee, calle Hermano Miguel y Agustín Freire. Los esperamos.